Tātou wā mata pe una masani ai le soa fortama ma le alo ma le angangu pa ia. Ia whatasi le li mo tau. Ia tātou te talo. Le atua ma manae o mātou ala usu le nei tai au e ala i lau me alofo le ola. O e whawhangu i mātou e ala i lau mānawa pa ia o mātou mawai le ola fau. Ia mātou whao ngāle nei ola mātou te anga i atuai i atuai me uma mātou te whaia. Le lie whamanuia i lonu. Whamanuia i ai mātou umalawa o poto le nei a fiafi. A wā le nei aso a wā le sauni ngā lotu. O le mātou te talo lea e alatu i a kiriso lo mātou wali. Amen. Tātou whalongolongo i se upu mai le fionga pa i a le atua. Ia whatasi le li mautou. O le wholofolanga o le evangelia pa ia Ioane. Le alie ia via oe. O le talia se tasi o te awina atu e talia e ia oa. E moni o te whai atu i a te outou. E le sili le auauna i lona ali. E le sili foi le ua awina i le e ana le wheau. A whai ua outou i loa ia mea. A muia outou pea outou whaia. E leo outou uma o te whai atu ai. Ua au i loa i la tou na o filifilia. Ai peitai, ia taunu ai le tusi. O le ai whatasi mau, ua amai o ia i a te au i lona mulivai. O te whai atu nei lava i a te outou. A o le i o mai, ina ia outou talitonu pe a taunu o au o le ola. E moni, o te whai atu i a te outou. O le talia se tasi o te awina atu. E talia e ia o au. O le talia foi o au. E talia e ia le ua awina mai au. O le tala le lei a le ali. Ia via oe le ali ie Iesu Keriso. Tātou whalongolongo i le so, i le musmusunga le atua e ala i lana upu fola. Ma naia ia ma malie le saunoanga al salamo, whape mai. I le whavavau o te pese i le alii i lo o tua. Nono wingo i tātou umalawa ua whilwhilia i le atua. Hai maisio le tātou baptisonga, ua whilwhilia i oe ma, e a vea maso o ke riso. Ua whilwhilia i oe ma u tātou te mulmuli i a te ia i mea umama tātou te whaia. O le folfolango le evangalia i le so, whaamatala mai ai e Iesu, e ala i lana upu, e ala i lana launga i la apostolo, hai pangalea, e iai alfa i upula nai, e tā uai, e iai se o tau e a mai a te a. Wa le talia ina le upu o le ali. E whasino le ia iuta le whaalata. La unga iai Iesu, ma sila i le mano o ana whaamanuianga malana launga, ai pangalea, e le whaalongo lea tama. Tālo whae, ia masalo e whaautu fo iai tātou sesi musmusunga whapena, a wae iai lava le taimi tātou te a ai le li. O lea ai le li o le tātou whaia leo le angasala, tātou whaia leo o ninangai o ingai le tusai malona finangalo. Le nuue, ia vea le launga ma le folfolanga le upo le atua. Tātou te tuli mata iai le atua i mea uma tātou te whaia. A wafoi, e sa saa maila na whaamanianga i atu e ma. Ai meso le nei vai tausanga o le e seta. O le aso sa tātou a wai, ma tātou malanga maia i lona puapuanga, ma lona manua le sa taulo ma tautawai. Ia e whapena fo i la na tātou a wai,
I lona maliu ma lona toe tū. Tātou te mauai le ola e whaavavau. Ia vea ia taimi le nuo e tātou te anga iai le atua, tātou te whaia lano whina ngalo I mea uma tātou te whaia. Ia manuia o tō, ia tātou te talo. Le tua manae wa mātou poto lo nuu, mātou te anga iatu iatio e ala le nei saune ngā lotu. Ai pangalea wa mātou tāpena vi ia la ua fio ai langona le mātou whātau waa, ono le mātou le tonu ma le sao le tele o taimi wha maangalo le tangata. Wha maangalo le mātou le taimi mātou te ai la ua fio. Hai a vea le kalasia pa ia o le seta wa mātou maua no le popua ngā ma le maliu ma le tuatua Iesu e wha olo ai mātou I lau kalasia pa ia. Ie wha manuia iai mātou le lie o le mātou te talo lea e alatu ia Iesu Keriso lo mātou wali. Amen. Ia whaatasi le li ma utou, whaamanuia mai le atua ia te utou e ona le mana uma I le swafol tamaa ma le alo ma le angango pa ia. Amen.